Salom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina si sekalenda. Perpulungen ikelengi Tuhan, i bas wari enda silakoken me kebaktin alu live streaming. Mari dage perpulungen pesikap dage pusuh ras ukurta kerina guna mempermuliaken gelar Tuhan. Sipuji Tuhan i bas ende-endenta nomor 399 ayat si pemena. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga kebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas kebaktin mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Si nin dage lebe momo si enggo iserken i bas WA jemaat. Poin nomor 6, si nomor 2, PA Mamre Gabungen ibenaken i bas wari enda, tanggal 2 Agustus 2020, jam 8, tuan rumah sektor sada melalui media Zoom. Sipepituken, berita ceda ate, enggo idilo Dibata Bulang Odriel Barus, orang tua Bapa Odriel Barus, sektor Panca, tanggal 31 Juli 2020, janah enggo ibahan liturgi penguburen i bas tanggal 1 Agustus i Bunu Raya. Sibarem momo. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda e me minggu perawaten inventaris gereja. Peralaten rumah pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta, sekaligus jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungen i bas kebaktin enda emkap enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton, subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e, mari dage sipersikap pusuhta ngadap man Dibata, gelah kita iperlengkapina alu kepentaren njagai peralaten Rumah Pertoton. Perpulungen ipindo tedis. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 399, ayat si peduaken ras si peteluken. Mari kerina manusia, sipuji dage Dibata, gendelah ersuraklah kita kerina. Ersadalah ukurta e, mujiken gelar Dibata, ersurak dage kita kerina. La ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak ia pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. Mari surak puji Tuhan, alu ukur ras teninta, sabap Kam mehuli kap, o Dibata. Ulaindu aku i bas kiniseran doni enda. Kupuji Tuhan, haleluya. Ngadi-ngadi kupuji Kam, Tuhan, bas kerina dampar kegeluhen. Ersurak ia pusuhku i bas Kam. Terpuji Tuhan rasa lalap. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat pujin, i bas gelar Jesus Kristus si ngena date nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kita guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna. Sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Nehemia 4 ayat 6. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 306 ayat 1 ras 4. Perpulungen kundul kam. Kinata perpulungen i bas pekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan, Kam si mada gereja, idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonna. Gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si nipercayaken Dibata guna engkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Masuk kita ku paksa teneng sibenaken. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 309 ayat 1, 2 ras 3 kari siendeken. Gelah bas kata ras perbahanen, banmin kami tetap bas kebujuren, surgaNdu ka perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem kegeluten, sampatiNdu kami lako naluken dosa si man sirabenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, gelah dat kami kemenangen. Kawali kami, o Tuhan, alu gegeh ras kuasaNdu si mbelin. Ola ngilah kami idur si setan, si atena encedaken. DameNdu gelah tetap kuarapken, ban kelengNdu ngenca kap kami atan, bengket ku bas kesangapen. Perpulungen alu mehamat ipindo tedis. Padan Dibata kerna penemanina kempak kalak si pekena-kena Rumah Pertoton. Turang dingen senina nina Dibata man banta. Enggo ibegina pertotonta, ipebadiakenna Rumah Pertoton enda, si enggo sipajekken kita man inganna arus isembah rasa lalap. Itatap dingen ikawalina rumah e katawari pe. Bujur man bandu, Tuhan, perkuah atendu ncidahken alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen kami guna pekena-kena Rumah Pertotonndu. Sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 348, siendeken kari ayat 1, 5 ras 7. Ersembah perlu i bas doni enda, edesken bingke bas kegeluhenta. Ersembah e pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Gereja e me kula ni Tuhanta, ola cedaken bas lagu langkahta. Adi kin ia cedai gereja, Dibata pagi metehsa kerina. Ersembah emkap geluh tep-tep wari, lagu langkahta cidahken mehuli. Mari ersembah Dibata si dahi, cidahken ukur erbahan mehuli. Perpulungen, kundul kam. Kata Dibata i bas bagin si pemena enda ngoge Kata Dibata ibuat i bas Johanes 2 ayat 13 seh 17. Johanes 2 ayat 13 seh 17 iogeken kami man banta kerina. Kenca Wari Raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas rumah pertoton idapetina kalak erminaga lembu, biri-biri, ras nderapati. Lit pe i je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si idandan i bas nali nari, alu e iligasina gelah ndarat asu-asun e kerina i bas rumah pertoton nari, subuk lembu, biri-biri. ItunggalingkenNa meja-meja kalak si nukari duit, seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erminaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erminaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Ketuhan kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto guna megiken Kata Dibata, ertoto kita. Jahwe Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Jesus Kristus Tuhan kami, bujur sehken kami ku adep-adepenNdu, Tuhan, erdandanken enggo temanindu kami mentasi berngi seh medak erpagi-pagi lit bas mejuah-juah la kurang sada kai pe. Bage pe bujur, Bapa, enggo hampir 5 bulan kami kerina kebaktian dari rumah i bas kebaktin kami kerina. Tapi tetap gejapken kami penemanindu, Bapa, maka aminna gia seh asa genduari kami kebaktin rumah kami, janah isiarken secara live streaming i bas rumah pertoton enda nari. Tapi tek kami, Bapa, enda kerina la ngkurangi kiniteken kami, enda kerina la ngkurangi kehadiren Tuhan i bas kebaktin kami. E maka sampati kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu i bas katandu si kentisik nari begiken kami, aminna gia kami lenga banci pulung i bas rumah pertotonndu i gereja enda, tapi tetap ipekena-kena kami rumah pertotonndu, tetap irawat kami rumah pertotonndu e. E maka ngerana Kam, Bapa, gelah katandu e kari banci begi kami, angka kami ringan bas pusuh kami, dingen e jadi gelemen kami nggeluh tengah-tengah doni enda pe. Kemahenndu si dem kal alu kekurangen enda, pebadiaken alu kesahndu si badia, ajari alu kesahndu si badia, gelah kai kari si sehkenndu arah kemahenndu enda, banci pepagui kiniteken kami kerina si pulung enda. Kuasai pe kami kerina alu kesahndu si badia, subuk perpulungenndu kerina i bas jabuna sekalak-sekalak, bage pe tim live streaming kemahenndu kerina si ertugas i bas gereja enda, mejuah-juah sehat-sehat kami kerina bas penemanindu. Pemena seh pendungi endesken kami kebaktin enda ku bas tanNdu, Tuhan. Pedauh Kam ala ngabat bas kami nari kerina, dingen ngerana Kam man kami kerina, sebab kami enggo sikap megikenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu sitedehken nge enda kita kerina, aku kubayangken seh enda ku gereja GBKP Bandung Barat enda, minter kuinget banci denga itanai kebaktin i gereja. Tapi e pe labo ngkurangi kehadiren Tuhan ras kinitekenta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, kebaktinta wari enda i bas kebaktin perawaten inventaris gereja, kata Dibata si jadi oratenta ibuat i bas 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14, enda kuogeken bagenda kata Tuhan. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun, jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia, asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken, tapi ipelawen-lawen kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada, pemimpin kalak e, jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari, sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e guna nampati kemah perjumpan e? Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton, janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je guna ipake i bas ersembah man Baal." E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit, ras namakenca i bas pintu gerbang rumah pertoton. Imomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda, gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si ituntut Musa, suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i tanoh si mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-peminpinna, e maka ibabana pajakna jenari itamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin, jenari iulihken ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab pehuli rumah pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi, lako pehulisa. Kerina si erdahin e tutus, e maka rumah pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna rumah pertoton e. Seh jenda katenda perpulungen si kelengi Tuhan, tema si angkatken kami man banta, pekena-kena rumah pertoton. Pekena-kena rumah pertoton. Perpulungen si kelengi Tuhan, sada sumber ngatakenca, pandangan kita terhadap sesuatu menentukan sikap kita terhadap sesuatu itu. E maka pandangan kita terhadap Tuhan menentukan sikap kita terhadap Tuhan itu. Pandangan kita terhadap gereja juga menentukan sikap kita terhadap gereja itu. E maka uga pandangenta tentang gereja e menentukan sikapta nandangi gereja e. E maka lit sekalak anak-anak, anak-anak enda lawes ia ku sada rumah. Gelar rumah e Rumah Seribu Cermin. Bage. Jadi bas rumah e cermin kerina. E maka sada paksa reh kapndu sada biang, masuk biang ndai kapndu ku bas rumah nda. E maka biang ndai megogo atena, e maka dungna naktaken iluhna berjut ia. Bage ia berjut, mis lit ka 1000 biang berjut. E maka ngandong ia, mis ka lit biang berjut ku bas rumah ndai. E maka dungna reh nina biang ndai, "Aku asa ndigan pe lo nggit nari ku rumah enda," nina, "sebab bage aku ngandong, mis lit nokohisa 1000 ka biang nokohi aku," nina. "Bage aku teriluh, mis ka lit 1000 biang teriluh nokohi aku," nina. E maka dungna ndarat biang ndai. E maka dungna lit ka sekalak danak-danak masuk ia ku bas rumah ndai. Tawa anak-anak ndai, mis ka lit 1000 anak-anak tawa. E maka dungna cirem ia, lompat-lompat ia meriah ukurna, mis ka lit 1000 anak-anak lompat-lompat meriah ukurna. E maka nina anak-anak nda, "Aku asa ndigan pe pasti aku nggit ku rumah enda," nina. "Sebab bage aku tawa, mis ka lit 1000 ngikut-ngikut aku tawa. E maka bage aku lompat-lompat meriah ukurku, lit ka 1000 anak-anak lompat-lompat meriah ukurku," nina. E maka rusur ia ku rumah nda. Tapi biang ndai lang, lanai nggit sebab engkai. "Bage aku ngandong, mis ka lit 1000 biang nokohi aku ngandong," nina. Perpulungen si kelengi Tuhan, labo situhuna 1000 kalak nokohi ia ngandong, labo situhuna 1000 kalak anak-anak lit ka tawa, paksa anak-anak enda tawa. Tapi bage me perpulungen si kelengi Tuhan, kuncina kepeken kita. Biang ndai adi meriah ukurna, pasti 1000 ka biang meriah ukurna. Anak-anak enda bicara ngandong kami ndai, pasti ka lit 1000 ngandong nokoh ia. Erkiteken kai? Kuncina kerina e me bas kita. E maka nina sumber enda ngatakenca, uga pandangenta terhadap rumah pertoton e, uga pandangenta terhadap Tuhan e, menentuken sikapta terhadap Tuhan ras terhadap rumah pertoton e. Perpulungen si kelengi Tuhan, ogenta sendah ituriken kerna si e. Kinirajan Juda i bas kepemimpinan Raja Joas merentah Juda 40 tahun dekahna, janah isampati Imam Joyada. Raja Joas ras Imam Joyada ras-ras ngelakoken si ngena ate Tuhan. E maka sidah jenda perpulungen si kelengi Tuhan, bage Joas jadi raja, sada mis banna keputusen, kai nina? Putuskenna kita akan memperbaiki dan merawat Bait Allah nina. Si pekena-kena me rumah pertoton e. Iputuskenna rumah pertoton e ipekena. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kota-kota, lawes ku kota-kota Juda, mpepulung duit guna pekena-kena rumah pertoton e. Ikatakenna, "Pedas dahiken," nina man kalak Lewi. La diate kalak Lewi enda, pedekah-dekahna. E maka reh Raja Joas enda, jumpaina me Imam Joyada, e pemimpin kalak Lewi. Katakenna bana, "Pedasken min dung rumah pertoton enda." E maka dungna reh Joyada, ikatakenna man kalak Lewi kina, "Meter ban, pedas dungi rumah pertoton e," nina. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, kerina si erdahin e, tutus erdahin. E maka rumah pertoton e enggo ka bali ibahanna ras bagi tangtangna. E maka enggo ka paguhna pe bali ras tangtangna ibangun rumah pertoton e. Kenca enggo dung rumah pertoton e ipehuli perpulungen si kelengi Tuhan, enda kap kami kari jadi renungen man banta. Ternyata adi kita mpekena-kena rumah pertoton la kepe lit kurang. E maka nina, kenca enggo dung ipekena-kena rumah pertoton e, emas ras pirak pe iba. Alu kata si deban la kekurangen adina mpekena-kena rumah pertoton, tapi kelebihen. Tapi kenca Imam Joyada mate, si nin kari perpulungen si kelengi Tuhan. Adi bacandu terdauhen, ketika Raja Joas enda pekena-kenana rumah pertoton, emas ras perak e pe iba. Tapi adi sibaca kari terterun mate Imam Joyada, e maka reh Raja Joas enda iaju-aju pemimpin kalak Juda. Kai nina, "Begiken min kami, Raja. Lanai pedah kita nembah bas gereja, Raja. Lanai pedah sisembah Tuhan, nembah kita man gana-gana," nina. E maka dungna kai nggit me Raja Joas enda. Lanai ia nembah man Tuhan. Lanai pekena-kenana rumah pertoton. Dungna kai jadi perpulungen si kelengi Tuhan. Ukumen e isehken man Raja Joas. Lanai pekena-kenana rumah pertoton, minter bangsa e iukum Tuhan. Ipelepas Dibata tentera Siria nerang bangsa Juda. Aminna gia bangsa Siria enda la nterem, tapi pelepas Dibata naluken bangsa Juda, si belinen asa bangsa Siria. Termasuk Raja Joas pe ibunuh pegawaina sendiri. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pentingna mpekena-kena rumah pertoton e. Jadi renungen man banta, mungkin banci jadi uga ban kami, Pandita, adi mpekena-kena rumah pertoton, adi kita lanai bo banci kebaktin bas gereja. Perpulungen si kelengi Tuhan, situhuna bangsa Israel enggo leben kal ngenanami situasi bage situasinta enda. Paksa bangsa Israel ibuang ku Babel, kalak enda lanai banci kebaktin i bas sinagoge, lanai ia banci kebaktin rumah pertoton, e maka harus ia i Babel. Tapi si penting perpulungen si kelengi Tuhan, kalak Israel enda, aminna ia lanai banci ertoto kebaktin i bas sinagoge, tapi bas rumahna tetap ia ertoto. Alakenna ku rumah pertoton sebab bage denga nai konsep Perjanjian Lama. Alakenna ku rumah pertoton, bas ukurna, bas pikirenna, kerina ia rukur kai nina, uga nge ban gelah banci denga pajekken kami rumah pertoton e, gelah banci pagi kami ulihi je kebaktin. Em si irenungkenna. Si penting perpulungen si kelengi Tuhan, la gia banci kita kebaktin gundari bas rumah pertoton Tuhan, gereja enda, paling tidak rumah kita gundari gundari kebaktin, tetap lit ukurta ras pikirenta mpekena-kena rumah pertoton enda, gelah ula kal kari sempat rumah pertoton enda enggo lawah-lawahen erkiteken lanai sapui, erkiteken lanai ise pe ku gereja, em si bas pengogenta ndai. Yesus merawa ia erkiteken kai? Rumah pertoton e enggo ibahan kalak jadi ingan erdaya lembu, merpati ras si debanna, itunggalingi Yesus kerina. Sebab kai? Harus kin tanggung jawabta mpekena-kena rumah pertoton e. Biarlah kita tidak bisa beribadah di rumah pertoton, tapi soal jadwal napui, soal jadwal mbersihkenca, tetaplah pekena-kena. Sebab kai? Tuhan tetap hadir i bas rumah pertoton e. Sebab kai? Gereja e adalah lambang kehadiran Tuhan. E maka la gia banci reh perpulungen erkiteken situasi COVID-19 enda, tapi litlah ban lalap bas ukurta, mpekena-kena rumah pertoton e, mbersihken rumah pertoton e, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, bagi si turikenna nda. Kalak si pekena-kena rumah pertoton nina nda, emas ras perakna pe iba, la keri, tapi kelebihen. Perpulungen si kelengi Tuhan, jadi renungen man banta. Engkai maka kita harus mpekena-kena rumah pertoton? Sebab mpekena-kena rumah pertoton e, e me sebagai tanda mpermuliaken gelar Tuhan ras mpereh pasu-pasu Tuhan. Adi sinen kitab Hagai 2 ayat 15 seh 17. Perpulungen si kelengi Tuhan, nina, adi la kita pekena-kena rumah pertoton, pendahin, usahanta, sinuan-sinuanta, lanai mereken ulih. E maka ayat 18 seh 19 ikatakenna, adi kita mpekena-kena rumah pertoton, mpereh pasu-pasu man banta. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sinin i bas kitab Hagai, jenda jelas kal iturikenna uga kita mpekena-kena rumah pertoton. Banci sioge lebe kitab Hagai. Hagai 2 ayat 15 seh 19, kogeken bagenda nina, kai alasenta maka sipekena-kena rumah pertoton? Nina Tuhan, ma ipergermetkenndu nge kai si jadi man bandu? Ope denga ibenakenndu ngumpan rumah pertoton e, adi lawes kam ku pinugun gandum, ngarap kam dat 20 ayan, tapi kepeken 10 ayan ngenca datndu. Atendu njaruk 50 tumba anggur i bas tong nari, tapi 20 tumba ngenca idatndu. Kusuruh angin si melas bage pe udan baho, ncedaken kerina sinuan-sinuanndu, tapi bage pe la kabo kam jera-jera. Enda me, mpekena rumah pertoton nina nda jenda, emas ras perak e pe sisa. Tapi adi la kita muat bagin pekena-kena rumah pertoton nina, kekurangen, e maka nina i bas ayat 18, sendah e me wari 24 bulan pesiwahken. I ja, palas rumah pertoton e enggo dung. Perdiatekenlah kai si nandangi jadi i jenda nari ku wari-wari si rehna. Aminna lanai pe lit tading buah gandum, janah batang anggur, batang ara, dingen galiman lenga erbuah, tapi jenda nari terus ku paksa-paksa si reh, kupasu-pasu kam. Perpulungen si kelengi Tuhan, engkai makana kita harus pekena-kena rumah pertoton? Erkiteken pekena-kena rumah pertoton e me salah sada tanggung jawabta man Tuhan. Uga dage carana gelah nggit kita pekena-kena rumah pertoton, sietehlah kai ertina rumah pertoton e. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi kalak Israel, kalak Israel enda sinagoge inganna i Sion. E maka Sion enda ertina ibu, e maka ninta rusur putri Sion. E maka kalak Israel enda silanglangna telu kali sada tahun, ia pasti reh ku sinagoge, ia pasti reh ku Sion. Sebab engkai? Nina ibarat seorang anak datang mengunjungi ibunya untuk mencurahkan isi hatinya, ras megiken pedah-pedah. E maka kalak Israel enda, adi kam si enggo pernah ku Jerusalem, waktu kami ku Jerusalem, kusungkun guide-na. Perjalanan Jeriko nari ku Jerusalem. Kai nina guide-na nda? Pak Pendeta, nina, orang Israel dulu, ini jalan tol ini dulu, ini adalah tempat yang rawan dengan perampok dan sebagainya. E maka, adi ingetndu cerita bas Pustaka Si Badia, uga imam nusur Jerusalem nari, idahna kalak si enggo kena rampok, bagem nina. Dulu ini orang takut lewat dari sini. Makanya orang Israel nina, ketika mau ke Jerusalem, maka anak-anak akan disuruh di depan. Ibu-ibu semua di tengah, maka bapak-bapaklah di belakang. E maka adi ingetndu denga ka paksa Maria ras Jusup mulih Jerusalem nari ku kutana, tading Yesus. Me daramina janak tanda nina, ia arah lebe main-main ras temanna nina. Bagem kalak Israel enda, anak-anak arah lebe, pernandena arah tengah, perbapana arah pudi, gelahna lit pe binatang buas ras si debanna, banci dah perbapana e mis banci lawanna, reh pe perampok, banci dahna banci lawanna. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, nangkeng-nangkeng pe ku Jerusalem ah, melala pe perampok, melala pe binatang buas, engkai maka ia berkat? Karena menurut orang Israel, pergi ke sinagoge, ke Bait Allah adalah sebagai ungkapan iman kita kepada Tuhan, sebab nina, "Bas rumah pertoton e me hadir Tuhan." E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, engkai maka kita harus pekena-kena rumah pertoton? Sebab arah bangunen rumah pertoton e menggambarken iman jemaatna. Perpulungen si kelengi Tuhan, gua pe da kam bicara berkat kita ku sada ingan, ence lit je gereja umpamana. Ence bas gereja ndai peren kerina dukutna, ence tambatken je lembu, melala je kotoren lembu ras si debanna, gua pe bas pikirenta da kam, pasti lit hal-hal si negatif kerna perpulungen i bas ingan e. Engkai, pasti lit muncul bas pikirenta, berarti kinitekenna pe bage nge teta ka, sebab engkai, sidah la iurus rumah pertoton e. E maka waktu kami ku Mesir, lit jah kalak Indonesia ngatakenca gereja enda, sebenarna nina gereja enda adalah gereja Santo Simon. Tapi kataken kalak Indonesia gereja sampah. Perpulungen si kelengi Tuhan, gereja ah ndai luar biasa. Gereja tebing me, ikali ke dalam dan dibentuk bangunan dan itulah gereja. Janah bas gereja enda melala je kursi roda si enggo ceda-ceda. E maka ningku man guide-na enda, "Pak, kenapa banyak sekali kursi roda yang rusak-rusak?" ningku. Reh nina, "Karena banyak orang yang datang ke sini naik kursi roda, tetapi pulangnya setelah didoakan sembuh dan tanpa lagi perlu kursi roda, dia bisa berjalan," nina. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, la kita tahan dekah kem je, sebab engkai seh bauna. Mbau ingan e, erkiteken kai gedang-gedang dalan sampah. E maka kerina teman-teman, "Udahlah, ayo naik mobil, cepatlah, cepatlah," bage. La betah ita ndekah je erkiteken kai. Gedang-gedang dalan e sampah kerina erkiteken nina guide enda, sampah enda kerina iproduksi kembali ras si debanna. Perpulungen si kelengi Tuhan enda me, bahwa kenapa kita harus merawat Bait Allah, mpekena-kena rumah pertoton, sebab arah bangunen rumah pertoton e menggambarken jemaatna. Engkai maka kita harus pekena-kena rumah pertoton, perpulungen si kelengi Tuhan? Kami merenungkan kami. Riau nari mbarenda, Riau mbarenda tetap ipake Tuhan pekena-kena mbangun rumah PKPW, mbangun gereja i daerah GBKP Sungai Intan, mbangun gereja i daerah, lit jah gereja daerah Sepatak nina. Pindah ka ku Juhar pe, mbangun gereja GBKP Juhar, mbangun gereja GBKP Lau Lingga, mbangun gereja GBKP Juma Batu, e maka mbangun gereja GBKP i Kupang ras si debanna. Ternyata perpulungen si kelengi Tuhan, pengogenta sendah pas kal. La banci kurang. Sisa emas ras perak e nina nda, perpulungen si kelengi Tuhan, termasuk pe adi nina ndai bas pengogenta enda, ras bas ende-endenta, gereja e kulanta, termasuk adi nggit kita mpekena-kena daging kulanta enda, kinitekenta tetap man Tuhan, ras nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, nina jenda, pasu-pasu Tuhan e pe maler man banta. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, selaku gereja sebagai gedung, aminna gia kita lenga banci pulung gundari, sipekena-kenalah. Tetaplah ula kurangi si mbersihken gereja enda, tetaplah sikap ban gereja enda, tetap ipekena-kena. Alu bage la banci lang perpulungen si kelengi Tuhan, pasti e maba kemalemen ate nina nda jenda, pasti la banci lang Tuhan e masu-masusa. E maka enggo ka pagi kita banci gereja bas rumah pertoton enda, tetap sigejapken ternyata kehadiran Tuhan itu ada di mana pun kita berada. Daging kulanta sebagai gereja, gedungna sebagai gereja, Tuhan e tetap hadir, subuk i gereja, bage pe i bas dirinta. Perpulungen si kelengi Tuhan, kai dage si ban? Ula lupaken pekena-kena rumah pertoton katawari paksa pe. La banci lang da kam baba pasu-pasu man banta. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, tetaplah muat bagin, termasuk kebaktin kita minna gia di rumah, gejapkenlah bahwa kita kebaktin bas gereja. Tuhan e hadir i bas kita, bas rumahta genduari pe. Alu bage la kita lupa, ternyata Tuhan tetap ras kita. Gelah ula kari kita bagi sekalak perbapan si nangkap sarang walet nina da kam. Jadi, perbapan enda erdalan ia bas sada tebing, e maka bas tebing enda, tatapna ku tebing lepar ah, idahna ka jah tebing. E maka tatapna bage bas tebing ah enda lit je gua. Bas mulut gua ah enda melala je molah-olah burung walet, sarang walet. E maka rehna perbapan ndai, "Besok aku akan datang kemari dan aku akan mengambil sarang walet itu," nina. E maka dungna pagina, buatna nali, e maka nali enda sada iketkenna ku awakna, sada nari iketkenna ku batang kayu. Nusur ia seh bas babah gua enda, pumahina, pumahina sarang walet enda. Ternyata gua enda reh bagasna sarang walet enda. Reh bagasna gua enda, reh lalana sarang walet enda. E maka terus ia ku bas. Ternyata reh bagasna harus ku teruh, lit ka lubang ku teruh. Reh lalana ka sarang walet ndai. E maka dungna perpulungen si kelengi Tuhan, ku teruh tena lanai seh nali si bas awakna ndai. E maka dungna guange ku bas, pulahina nali si bas awakna enda. Manjar-anjar ia nusur, manjar-anjar ia nusur. E maka lit babana guni empat, dum kerina guni ndai alu sarang walet. E maka nina, "Bayak me enda ku sekalenda," tena. Bage tena nangkih. Lanai banci. Sebab enggo pulahina nali si bas awakna enda. E aturna dalanna ka ulihi nangkih. Tapi ban riahna ukurna guna mumahi sarang walet enda, lanai ia banci ku datas pe. E maka jadi me ia mate ras sarang walet ndai i bas mulut gua, i bas gua ndai. Lanai lit ertina perpulungen si kelengi Tuhan. Ate kami ngatakenca perpulungen si kelengi Tuhan, arah kebaktinta sekalenda ngingetken man banta bahwa aminna gia kita kebaktin bas rumahta masing-masing, tapi tetaplah si inget rumah pertotonta enda guna banci tetap si pekena-kena, gelah kune ka pagi banci kita kebaktin i bas rumah pertoton e, maba kemalemen ate man banta natapsa. Kai dage tole si ban perpulungen si kelengi Tuhan? Tutusi saja mbangun ras pekena-kena rumah pertoton e. La banci lang sada paksa si perani ulihna bas Tuhan nari. Adi Raja Joas enda pekena-kenana rumah pertoton, la urak sisa pe emas ras perak e. E maka luar biasa kap kami GBKP Bandung Barat enda enggo banci genduari kita live streaming. Enda salah sada tanda kinitekenta perpulungen si kelengi Tuhan. Maka kita lalap rukur uga kita banci tetap kebaktin e la urak. Aminna gia pandemi Covid enda nderpa situasinta. E akap kami luar biasa. Teruskenlah perpulungen si kelengi Tuhan. Tentu enda kerina erkiteken kinitekenta ras pengangkanta kerna Dibata, maka ngasup kita ndalankenca. Sebab perpulungen si kelengi Tuhan bagi sekalak perbapan. Perbapan enda da kam ia arsitek bas sada perusahaan. E maka la akapna adil perbahanen bosna man bana. E maka dungna kai nina perbapan enda man bosna, "Tutus pe teku, setia pe aku, la pe ia je tutus nge teku, la pernah kubuali, bage kal nca perbahanenna bangku," nina. E maka dungna, "Enggo meh ngadi aku," tena. Katakenna man bosna enda, "Pak, saya berhenti saja, Pak," nina. E maka, "Kenapa?" nina. "Sudah, Pak, saya mau berhentilah, istirahat," nina. E maka rehna puna perusahaan enda, "Terima kasih, Pak," nina. "Boleh nggak saya minta Bapak sekali lagi membuat bangunan rumah?" nina. I mis rehna perbapan enda, "Kesempatanku," nina, "kesempatanku balas dendam perbuatannya yang tidak baik kepadaku," nina. "Kuban kari rumah e mejin-mejin, uga gelah meter ceda bage kuban," tena. E maka, "Siap, Pak," nina man bosna ndai. "Ya, Pak, bangunlah bagaimana yang terbaik," nina, "keramiknya yang terbaik, yang tidak mudah pecah, kemudian asbesnya juga yang terbaik," nina, "catnya juga yang tercantik," nina. E maka sengnya, atapnya semua yang tidak mudah bocor atau pecah, nina. "Siap," tena, bas ukurna reh nina, "Nin, idahndu pagi. La kal adil perbahanenndu bangku, jem pagi maka idahndu," nina perbapan ndai. E maka bangunna me, bangunna me rumah ndai, aturna pe semenna si mejile, banna si meter pecah bagela. E maka keramikna pe aturna si nomor sadana, kualitas super bagela, banna si meter pecah. E maka dingdingna kerina, tiangna kai kerina si meter sontar. E maka sengna, atapna banna si meter ceda. E maka buatna cet si mejile, gelah mejile tatapen 3 bulan ah pagi nganina, me enggo sontar tena. E maka enggo dung rumah ndai. Dung rumah ndai reh nina man bosna nda, "Pak, ini sudah selesai rumahnya," nina. E maka rehna bosna ndai, "Terima kasih, Pak," nina, alokenna kunci nda. "Saya selalu memperhatikan Bapak," nina. "Bapak sangat mengasihi kami. Bapak sangat mengasihi perusahaan ini. Ketika saya tidak ada di tempat pun Bapak tidak tahu. Saya pantau Bapak lewat CCTV," nina, "melalui handphone saya. Bapak selalu bekerja dengan baik," nina. "Oleh sebab itu, Pak," nina, "sebagai tanda terima kasih saya atas kesetiaan Bapak, kunci ini saya kembalikan kembali kepada Bapak," nina. "Ini hadiah atas kesetiaan Bapak kepada saya," nina. Enggo lolah perbapan ndai. Gua gia, adi enggo pajek. Ingani me. Sebulan inganina, enggo mulai me pecahen keramikna. Pedua bulanken enggo mulai sengna kerina bocoren. Petelu bulanken payo bage targetna ndai, sontar rumah ndai. Dah kam. Perpulungen si kelengi Tuhan, e maka ning kami, rumah gia kita gundari. Labo dalih. Tapi rumah pertoton enda idah kami, rumah pertoton GBKP Bandung Barat enda la berubah sebelum ras setelah Covid. Tandana tetap pekena-kenandu, e maka ning kami teruskenlah. Idah kami kebersihenna, kerapianna tetap. Ertina perpulungen si kelengi Tuhan, kami secara pribadi pe i bas pelayanan si layani kami, idah kami perpulungen e la enggo pernah kurang adi rumah pertoton e si pekena-kena. Termasuk rumah pertoton sebagai gedung, termasuk rumah pertoton sebagai daging kulanta enda, adi tuhu-tuhu si pekena, teklah, gejapkenlah. Pasu-pasu Tuhan e pasti maler man banta. Saja mon-mon rusur kita terjebak. Ninta gereja kan bukan gedungnya, orangnya, ninta ka piah lanai pekena-kena rumah pertoton e pe. Pekena-kena ka rumah pertoton daging kulanta enda, rumah pertoton dalam bentuk gedung e pe si pekena-kena ka. La banci lang perpulungen si kelengi Tuhan, baba kemalemen ate. GBKP Kupang 30 KK ngenca. Bangunenna 1 miliar. La sange pernah terpikir perpulungen e banci lunas. Tanehna pe lit sada mamah ndai, Profesor Ginting i Kupang ah. Taneh, bas tanehku ah bangun nina, 1640 meter, ja pagi lit sen gereja je bereken. La merenda yakin bahwa gua nge pagi muat senna. Ternyata perpulungen si kelengi Tuhan, genduari enggo hampir lunas pe kerina. E ate kami ngatakenca perpulungen si kelengi Tuhan, e maka la mat buena keikutsertanta pekena-kena rumah pertoton e tersitik-sitik. Si penting perpulungen si kelengi Tuhan tuhu-tuhu e rehna i bas ukurta nari. E maka kai dage si ban perpulungen si kelengi Tuhan? Ula ndigan pe putus asa erkiteken situasi pandemi Covid-19 enda. Adi nina bas invokasio tada kam, ula ndigan pe putus asa erkiteken irendahken, ihina, iejek. Tapi tetaplah andalken Tuhan bas geluhta. Bagi si turiken bas invokasio tadi, si baca cerita invokasio eda kam, uga kalak Israel enda mbangun rumah pertoton masa Nabi Nehemia. E maka kai nina pemimpinna Sanbalat paksa si e, kai kak ndu nina? Kai kin ibahan kalak Jahudi si la ergegeh ena ke? Ipajekkenna kin atena ulihi kota e? Banci kin akapna arah mpersembahken persembahen ndungi dahin e i bas sada wari? Banci kin ibahanna gedung batu i bas sampah-sampah si enggo meseng nari? Kai pe ibahanna labo tuhu, biang pe lompat ku das, minter nge pagi runtuh tembok e, ning kalak man bana. Kai nina Nehemia? Minter aku ertoto. E maka nina Nehemia, ertoto ia man Dibata, "Tuhan, kuendesken kegeluhenku man bandu. Sampati aku, Tuhan," ningku nina Nehemia. Dungna pajek rumah pertoton e. Perpulungen si kelengi Tuhan, kita pe. Uga gia situasi pandemi Covid-19 enda, uga gia situasi usahanta erkiteken berdampak akibat pandemi Covid-19 enda, tapi perpulungen si kelengi Tuhan nina bas invokasiota, ertoto man Dibata, pekena-kena rumah pertoton e, baik sebagai gedung, bage pe sebagai daging kulanta enda, la banci lang da kam, mbaba kemalemen ate man banta. Adina ingetndu mantan Presiden Amerika Serikat, Abraham Lincoln. Kai kapndu nina sejarahna sebelum ia jadi presiden? Maka nina perpulungen si kelengi Tuhan, isuruh ia menghadap ku pengacara seniorna. E maka disuruh nimai di ruang tunggu. Kai kapndu nina pengacara seniorna ndai man stafna? Idahna Abraham Lincoln enggo kundul je, kai nina? "He," nina man stafna nda, "jangan suruh aku bertemu dengan monyet kaku," nina. Katakenna Abraham Lincoln enda monyet kaku. Tapi kaina Abraham Lincoln? Pura-pura dia tidak mendengar. E maka ban-banna la begina. Ndarat ka pengacara seniorna nda nina, katakenna ka, "Jangan kau harap aku mau bertemu dengan monyet kaku ya," nina ka man stafna nda. Sip saja Abraham Lincoln enda, ban-banna la begina. E maka dungna isuruh ia masuk ku ruang sidang untuk menyaksikan pengacara senior enda bersidang. E maka dungna nina, "Kai kapndu nina Abraham Lincoln enda? Dia memang hebat." La nukah e mujiken kalak si rendahkenna kita. Tapi nina Abraham Lincoln, "Memang dia hebat. Meskipun dia mengatai aku seorang monyet kaku, tapi memang dia hebat." E maka waktu Abraham Lincoln jadi presiden Amerika Serikat, pilihna ia jadi sekretaris perangna, bayangkenndu ya. E maka nina invokasio enda si penting, gegehi saja erdahin. Usahanta si genduari berdampak pe, nandangi keuangenta, ekonominta, gegehi terus. Em nina i bas invokasiota, e maka nina invokasiota jenda da kam, "Dage iterusken kami me pekena tembok e. Janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna. Sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin." Rehna ning kalak, "Akapna kin banci alu persembahen e, si kutipi e banci dung sada wari? Kai kin tena bangun e?" Reh kana, "Biang pe kari lompat, sontar nge." Bagem ning kalak man bana, tapi kai nina, "Gegehi kami erdahin, sebab engkai tek kami Tuhan e kari masu-masu." E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, marilah gua gia situasinta genduari, gua gia usahanta, ekonominta, kinitekenta ula urak. Teklah, dahiken saja, tutusi saja. Nina pengogenta enda, "Dage iterusken kami me pekena tembok e, janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna, sebab ergiah-giah ukur bangsa e erdahin." E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, enda kap kami jadi renungen man banta. Si penting, sungkun Tuhan. E maka nina i bas pengogenta enda ndai bas invokasiota, kai ban kami na, ertoto kami mis, bicara lanai pe tempa lit man arapenkenna. Si penting sungkun Tuhan. Mon-mon perpulungen si kelengi Tuhan, lanai kap si sungkun Tuhan enda. Gundari kusungkun kam ya, adi ndarami permen teta, enggo sidah je, permenta ntah calon kelante, rupana mejile ganteng, e maka dahinna pe sikap, e maka keluargana pe kalak terpandang, erduit ka, perkadena pe enggo sikap siakap, bebetna, bobotna, bibitna enggo kerina lengkap. Gua nge totonta? Gua pe secara umum totonta da kam, "Tuhan, enggo cocok kal kuakap Tuhan, e maka gua gelah man anakku e bage min ban," ninta kang. Padahal Tuhan lenga tentu nina, la e. Si penting perpulungen si kelengi Tuhan, sungkun Tuhan. Ula kari da kam bage sekalak anak perana enda ku rumah rondong nina. La nungkun. "Ode," nina, "man bakso kita kari berngi," nina. "We bang," nina. "Jadi jam piga kam kujemput?" nina. "Jam 8 bang," nina. "We ah," nina. E maka jam 8 berngi ku rumah ia. "Enti si abang, ersikap aku lebe," nina rondongna nda. "We dek," nina. Enca ge bas ruang tamu nda lit je nini rondongna nda je kin usur ia inganna medem-medem janah ndedah bage. Enca ge samping ingan medem ninina nda lit je meja, bas meja nda lit je kacang bas toples. E maka dungna reh anak perana nda gua nge tena, sungkun nge nini enda maka pan, ntah la padah tena. Sungkun nge tah la padah, "Ah, jem," nina, panganina kandu kacang nda kap, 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 panganina, panganina. Ence dungna tertulihken nini rondongna nda. "Ih, sentabi nini, la kam nda kusungkun nini. E gia lit denga nge setengah nari nini, ndih," nina. "Lang nakku," nina ninina nda, "aku da kam, lanai terkaratku kacang. E maka coklatna enggom keri kucepcepi," nina. "Ban la terkaratku ngena kacang e maka kutamai ku toples e nakku," nina. "Lo dalih adi pet kam keriken," nina. Perpulungen si kelengi Tuhan, si e me rusur jadi bas kita, la kita nungkun man Tuhan. E maka nina pengogenta enda si penting, sungkun Tuhan e. Kai kuban Tuhan, uga nge enda ban kami. Gelah Tuhan e ngaturkenca perpulungen si kelengi Tuhan, maba kemalemen ate man banta. Maka ning kami, sehubungen minggunta enda soal perawatan inventaris gereja, marilah, daging kulanta enda sebagai gereja si pekena-kena, kinitekenta ula urak, perbahanenta tetap mehuli bujur i adep-adepen Tuhan. Janah gedungna gerejanta enda sebagai gedung, arah gedungna sebagai gereja, si pekena-kena ka perpulungen si kelengi Tuhan. Tetap sijaga kebersihenna ras debanna. Alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, bage pagi enggo banci kita gereja i bas gedungna nina, malem ateta, tetap meriah ukurta sebab kai, banci naktak pe iluhta, engkai. Ih, la kepeken lit dampak Covid enda arih, gereja enda pe tetap sikap ariteta. Idah kami tetap gereja enda bersih ras debanna. E maka ning kami perpulungen si kelengi Tuhan, enda me akap kami jadi renungen man banta bas kebaktinta enda. Si penting nina nda jenda e me, tetap andalken Tuhan. Ersukuten ras Tuhan e, gelah Tuhan e mereken kemalemen ate ras pasu-pasu man banta. Amin. Ras kita ertoto. Tuhan, bujur sehken kami man baNdu, Tuhan. KataNdu si gendek enda enggo seh man kami. Bage kepeken belinna gunana. Kami mpekena-kena rumah pertoton e, subuk daging kula kami sebagai rumah pertoton, bage pe gedung gereja sebagai rumah pertoton. Ajari kami, Bapa, uga Joas paksa pendahin pertama sebagai raja, ia memutusken pekena-kena rumah pertoton e. Sikap kepe kerina, la lit kai pe kurang, dingen sisa pe emas ras perak e, Tuhan. Ajari kami pe, Bapa, aminna gia kami genduari rumah kebaktin, tapi banci cidahken kami, bas rumah pe kami, bas gereja kami kebaktin, sebab Tuhan hadir bas jabu kami. E maka pekena-kena kami, Bapa, subuk i bas kami ersikap, uga kin kami semalna berkat ku gereja, busana kami, pakean kami, i rumah nari pe, bage ka kami, Bapa. Sebab gejap kami Tuhan hadir, aminna gia lenga kami pulung kerina i bas gereja, tapi tek kami bas rumah kami e pe hadir nge Tuhan guna masu-masu kami kerina. Alu bage tuhu-tuhu, Bapa, subuk gedung gerejaNdu sebagai gereja ingan kami pulung muji Kam. Bas paksana pagi kami berekenNdu, banci ka kami pulung, malem ate kami, Bapa, la kepeken gerejaNdu e terulang erkiteken kami kerina la pulung i bas gereja enda. E maka ajari kami selaku daging kula kami sebagai gereja pe, tuhu-tuhu berdampak kal Covid-19 enda man pendahin ras usaha kami. Tapi arah kataNdu e, tetap kami ngasup mpekena-kena diri kami sebagai gereja. Tetap paguh kiniteken kami, la isirangi kami Tuhan, tetap kami ertoto man Dibata. Amin gia bagi Nehemia ras bangsana mpekena-kena tembok Jerusalem, melala kalak si enggo lanai percaya bahwa banci pajekken, tapi ia ertoto man Tuhan. Aminna gia melala kalak ngerendahken ia, aminna kalak melala nganggap enteng man bana, tapi ertoto ia seh banci rumah pertoton, seh banci tembok Jerusalem e ipajekken mulihi. Bujur Tuhan, alemi salah dosa kami. DengkehkenNdu pertoton kami enda, reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Asa bancina, mari dage ras kita tedis kerina. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka genduari seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas Masmur 50 ayat 23 nina, "Kalak si persembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." Tupung sisehken persembahenta, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 272 ayat 1 ras seterusna. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage sibengketi ku bas pertoton persembahen ras pertoton syafaat, sope lenga si persada totonta, 1 seh 2 menit, ibereken kesempaten man banta sekalak-sekalak ertoto bas ukurta, kerna jabunta, pendahinta, keluarganta, ras situasi si paksa enda nderpa kita. 1 seh 2 menit ibereken kami kesempaten man banta kerina, ipersilaken kami. Dage perpulungen si kelengi Tuhan, mari dage siujungi pertotonta secara pribadi, sibengketi ku bas pertoton syafaat enda ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i Surga, si tandai kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, bujur sehken kami man baNdu Tuhan, erdandanken berekenNdu denga kesempaten man kami guna ngendesken persembahen pengataken bujur kami man baNdu. Tek kami Bapa kerina si lit bas kami, kula, tendi ras kiniliten kami aloken kami bas Kam nari. E maka sebagai tanda meriah ukur kami sada bagin pemereNdu e Tuhan, ipersembahken kami ka guna kemulian gelarNdu si badia. Pasu-pasu Kam persembahen enda Bapa, erguna bas pebelangken beritaNdu si meriah, dingen Kam masu-masu kami kerina, gelah ertambah-tambah pemereNdu bas geluh kami, dingen ajari kami reh ngasupna, ngendesken si mehulina ku adep-adepenNdu. Bage pe ertoto kami man baNdu paksa enda Bapa, nandangi kerina kemahenNdu ras perpulungenNdu, runggun GBKP Bandung Barat enda khususna, runggun GBKP Bandung Raya enda pada umumna. Pasu-pasu kemahenNdu pandita, bage pe pertua diaken, pertua diaken emeritus, rikut ras nora, naras, ras anak-anak kerina, bage pe ngawan perpulungenNdu kerina Bapa, Mamre, Moria, Permata, KAKR, ras anak-anak kerina tengah-tengah jabu. Pasu-pasu kami kerina Bapa, enggo pe ndai isehken kemahenNdu ras perpulungenNdu kerina isi ukurna ku adep-adepenNdu i bas pertoton kentisik ndai. Kam masu-masusa aminna la teh kami kai si turikenna man baNdu perbeben e Tuhan, tapi tehNdu kerina perbeben kemahenNdu ras perpulungenNdu, khususna i bas situasi pandemi COVID-19 enda berdampak kal nandangi pendahin usaha kami kerina. E maka tatang-tatangndu, tegu-tegundu kami kerina, Tuhan. Temani kami kerina i bas erkiniteken si paguh man bandu. Berendu gegeh si mbaru, berendu kesehaten, kejuah-juahen, kemalemen ate, rejeki si impar. Pulihkenndu pendahin ras usaha kami, Bapa, gelah banci pulih bagi biasana, gelah remalerna pasu-pasundu, rengasupna kami kerina nggeluhken geluh kami, ncukupi keperlun jabu kami, terlebih-lebih reh teremna kami rusur pulung muji ras pemuliaken gelarndu si badia. Bage pe ertoto kami man bandu, Bapa, nandangi kerina dahin-dahin i tengah-tengah runggun GBKP Bandung Barat enda. Pasu-pasundu gelah kerina tetap erdalan alu mehuli, Bapa. Aminna gia kebaktian Minggu, PJJ ras si debanna harus ilakoken alu live streaming ntah pe media-media sosial, Kam masu-masusa, Bapa, gelah e lang kurangi kiniteken kami, lang kurangi kehadiren kami, gelah tetap reh bagesna pengangkan kami kerna katandu, reh bagesna penandai kami kerna Kam, reh malemna ate kami nggeluh teruh perkuah ate Tuhan saja. Bage pe ertoto kami, Bapa, nandangi izin gereja GBKP Bandung Barat enda pe, endesken kami ku bas tanNdu. Pasu-pasundu, Bapa, gelah banci enda pe idatken guna tetap ipake muji ras pemuliaken gelarNdu si badia. La lit gegeh ras kengasupen bas kami, tapi bas Kam, Bapa, lit e guna banci mberekensa nandangi kami kerina pe. Bage pe ertoto kami man bandu paksa enda, Tuhan. Nandangi orang tua kami, Saitun kerina pe, pasu-pasundu, Tuhan. Kamlah mereken gegeh, mereken kesehaten man bana. Kuasai ia kerina alu KesahNdu si Badia, Tuhan. Aminna gia mungkin megati begina berita ras debanna, maka usia si enggo Saitun enda banci memberikan peluang yang lebih besar karena COVID enda banci kena nina, tapi adi Kam masu-masu orang tua kami enda, adi Kam mereken gegeh, adi Kam mereken kesehaten, orang tua kami enda tetap sehat-sehat mejuah-juah, sebab bagi si kataken Kaleb, "Aminna gia umurku 85 tahun, tapi gegeh si bereken Tuhan man bangku bagi kalak si 40 tahun," nina. Tek kami, Bapa, orang tua kami enda pe, tatang-tatangNdu, tegu-teguNdu ia kerina, gelah Kesah Si Badia njaga kawali ia, kuasa kegelapen, ukur kalak si la mehuli, pinakit virus corona, ndauh bas ia nari kerina, la ngasup encelakai ia, la ngasup nirangken ia ras Kam, ras keluarga kerina, erkiteken kuasaNdu si nalsal bas ia, alu bage sehat-sehat mejuah-juah kerina orang tua kami, Saitun Japa pe kerina ringan, cawir ia metua, malem atena natap anak ras kempu si erkemalangen man Tuhan. Bage pe ertoto kami man baNdu, Bapa, nandangi perpulungenNdu si erceda ate, e me kekelengen kami, keluarga Bapa Audrey Barus, bage pe keluarga kekelengen kami, Nora Nande Azril Barus, tah pe keluarga kemahenNdu, keluarga pandita kami, Pandita Elba Barus, bage pe keluarga kekelengen kami, Nande Silvia Ginting. Pasu-pasu Kam kekelengen kami enda kerina, Bapa, i bas kelawesen orang tua tengah-tengah jabu, Kamlah tetap mereken kesabaren, Kam masu-masu ia gelah lampas ia kerina terapul, bage pe pasu-pasuNdu, Bapa, gelah tetap ia sikeleng-kelengen erturang ersenina, gelah la teridah orang tua enggo leben ngadap ku adep-adepenNdu, erkiteken ersada kerina arihna, alu bage terapul ia bas penemaniNdu e, Tuhan. Bage pe, Bapa, ertoto kami man baNdu nandangi perpulungenNdu kerina si sakit opname ras si pemulihen kesehaten. E me kekelengen kami, Zafania beru Perangin-angin, bage pe kekelengen kami, Bapa Hebreu Karo Sekali, bage pe kekelengen kami, orang tua kami, Pertua Nande Rendi Purba. Pasu-pasu Kam kekelengen kami enda kerina, Bapa. Kam tetap masu-masu tambar pangan inemen si pakeken ku daging kulana, angkatkenndu pinakitna e Tuhan, Kam masu-masusa kesehatenna, tambar pangan inemen si konsumsina, dokter perawat si pakendu nambari pinakitna, gelah arah gegeh Kesah Si Badia si berekenndu man bana kerina, malem total pinakitna, sehat ia kerina Bapa, gelah rengasupna ka ia naksiken kuasandu si erdahin bas ia man kalak si deban, uga Kam masu-masu ia kerina. Dage endesken kami ia kerina ku bas tanNdu Bapa, tatang-tatangndu, tegu-tegundu, malem total kerina pinakitna. Bage pe ertoto kami man bandu Bapa, nandangi kerina kekelengen kami, si enggo ngendesken persembahen pengataken bujur, bage pe persembahen persepuluhenna, pasu-pasundu ia kerina, tatang-tatangndu, tegu-tegundu ia kerina, temani ia kerina i bas erkiniteken si paguh man Tuhan, gelah tetap mejuah-juah sehat-sehat, reh malerna pe pasu-pasundu man bana, dingen rengasupna ia tetap ngelakoken si ngena Tuhan sekeluhenna. Bage pe ertoto kami man bandu Bapa, nandangi kerina kemahenndu perpulungenndu si erulang tahun sada minggu enda, bage pe ulang tahun perjabun i bas minggu enda. Pasu-pasundu ia kerina Bapa, tambah-tambahkenndu keriahen ukur, kemalemen ate, rejeki si impar, temani ia kerina bas erkiniteken si paguh, gelah bas tambah umurna, bas tambah keriahen ukurna, reh malemna atena nggeluh, reh malerna pasu-pasundu, reh malemna atena katawari paksa pe muji Tuhan. Bage pe ertoto kami man bandu Bapa nandangi perpulungenndu ras kemahenndu si mungkin bas perjabunna lenga jumpa tuah anak dilaki ntah anak diberu. Mindo kami Bapa pasu-pasundu kekelengen kami enda kerina, pelimikenndu anak dilaki ras anak diberu ku tengah jabuna, gelah e tole nambahi keriahen ukurna Bapa, reh malemna atena ngaloken pasu-pasundu. Bage pe ertoto kami man bandu Tuhan, nandangi kerina kemahenndu ras perpulungenndu, tim live streaming kerina, si banci ipakendu melayani bas wari enda. Pasu-pasu kerina kekelengen kami enda Tuhan, Kam bereken gegeh, kesehaten, kemalemen ate, rejeki si impar man bana kerina, gelah malem atena i bas ndahiken dahin Tuhan, maler pasu-pasundu man bana, reh ngasupna pe tetap ia pakendu guna pemuliaken gelarndu si badia. Bage pe ertoto kami man bandu Bapa nandangi pemerintahen kami enda, presiden, wakil presiden, seh ku pemerintahen si teruhna, bage pe tim medis kerina, aparat keamanan, TNI, Polri, ras kerina si ertugas dalam rangka menghadapi situasi pandemi COVID-19 enda, khususna kota Bandung enda, jaga kawalindu kerina Bapa, berendu gegeh, berendu kesehaten, hikmat ras kepentaren, gelah ngasup ia ngaturkenca kerina alu mehuli, gelah banci pe kami kerina sehat-sehat mejuah-juah, dingen pe mindo kami Bapa, Kam masu-masusa gelah vaksin virus corona enda banci segera ditemuken, banci segera lit i Indonesia enda, gelah banci ka kami pulung kerina muji Kam, bage pe nehken keleng ate sada ras debanna. Bujur Tuhan, sirang mulih gia kami kentisik nari bas rumahNdu si badia enda nari. TaruhkenNdu ka kami kerina seh tujun kami kerina mejuah-juah, perpulungenNdu pe kerina i bas jabuna sekalak-sekalak, mejuah-juah sehat-sehat ia kerina, dingen dem alu pasu-pasu Tuhan. Bage pe anak-anak kami kerina, anak-anak kami yang masih balita, batita, remaja permata yang sedang sekolah, kuliah, yang nyusun skripsi atau tesis, yang sedang mencari pekerjaan atau mencari calon pasangan hidupnya. Berkatilah anak-anak kami ini semua, Tuhan. Urapi dia dengan Roh Kudus, Tuhan. Tuntun setiap jalannya, berkati setiap pekerjaannya, agar mereka mampu menggapai cita-citanya seturut kehendak Tuhan, dan jadikan mereka menjadi anak-anak yang selalu mengandalkan Tuhan dalam hidupnya. Bujur Tuhan, endam pertoton ras pengarapen kami, alemi salah dosa kami, dengkehkenNdu pertoton ras pengarapen kami enda, reh kami bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. E maka sabancina, mari dage ras kita kerina tedis. Mari dage sisehken perpadanenta man Dibata, sibacaken alu responsoria. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken pendilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken pendiloNdu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan harus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab mbangun rumah pertoton Tuhan, gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut aku muat bagin i bas pekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu, gelah reh sikapna gerejaNdu ngelaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas kita peteguhi perpadanenta man Dibata, mari sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta nomor 278, ayat 1 ras peteluken. Ersada me anakNdu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Begiken kata Dibata, em kap si nerangi geluhta. Jadikenlah wari-warinta penambah iman bana. Ersada me anakNdu kerina, bas kiniteken tetap pagu. Bage mbiar anak Dibata, tetap nembah ras muji gelarNdu. Mari dage ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam, jadilah saksi. Saksi Dibata guna tetap ngasup kam guna njagai, engkelengi, ras mpekena-kena rumah pertotonNa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta, tetap, megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Jemaat si nikelengi Tuhan, kebaktinta enggo dung, mari masuk kita ku bas paksa teneng si benaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan memberkati. Kita semua. Shalom. Yesus memberkati. Shalom. Shalom.